Vasculature එහෙමත් නැත්නම් vascular system එක සහ innervation එහෙමත් නැත්නම් nervous system එක කියලා කියන්නේ අපේ body එකේ තියෙන main systems දෙක. ඒ වගේම අනෙක් systems වලට සාපේක්ෂව මේ systems දෙකේ complexity එක ගොඩක් වැඩි නිසා මේ systems වල ඇති වෙන්න පුළුවන් clinical complications and diseases ගොඩක් වැඩි. ඒ නිසා අපි ඉදිරි විනාඩි කිහිපය ඇතුළත මේ systems දෙකේ ඇති වෙන්න පුළුවන් clinical conditions ගැන කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. මේ විනාඩි කිහිපය ඉවර වෙනකොට ඔයාලා හැම දිනාටම lower limb සහ upper limb region වල innervation and vasculature වලට අදාළ clinical conditions ගැන හොඳ අවබෝධයක් ලබා ගන්න පුළුවන් වේවි. blood circulation කියලා කියන්නේ diseases ගොඩාක් ඇතිවන ඒ වගේම damages වලට ගොඩාක්ම vulnerable system එකක්. ඉතින් අපි බලමු blood circulation එකේ diseases ඇති වෙන්නේ කොහොමද? ඒක damages වලට ගොඩාක් vulnerable වෙන්නේ ඇයි කියලා. blood circulation එක ප්‍රධාන වශයෙන්ම හැදිලා තියෙන්නේ heart, vessels and lymphatics කියන components තුනේ. ඉතින් මේ components තුනේ ඇතිවෙන මොකක් හරි වෙනස්කමක් නිසා blood circulation එකේ effective blood flow එකට බලපෑමක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. එහෙම වුණාම ඒක complication එකක් එහෙමත් නැත්නම් disease එකක් දක්වා වර්ධනය වීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. blood circulation එකේ මේ වගේ condition එකක් ඇති වෙන්න පුළුවන් හේතු කිහිපයක් තියෙනවා. ඒකෙන් ප්‍රධානම හේතු පහ ගත්තොත් main pump එක එහෙමත් නැත්නම් heart එකේ ඇති වෙන defect එකක්, blood vessels වල ඇති වෙන defect එකක්, lymphatics වල ඇති වෙන defect එකක්, trauma එහෙමත් නැත්නම් accidents නිසා ඇති වෙන හදිසි තත්ත්වයක්, compression එහෙමත් නැත්නම් blood vessels compress වීම නිසා ඇති වෙන තත්ත්වයක් අපිට සලකන්න පුළුවන්. heart එක blood circulation එකේ complications වැඩිපුරම එන තැනක්. ඒ වගේම heart එකෙන් මුළු body එකටම blood supply කරන නිසා heart එකේ ඇති වෙන defect එකක් මුළු body එකේම complication එකක් ඇති කරන්න පුළුවන්. heart එකේ මේ වගේ condition එකක් ඇති වෙන්න පුළුවන් reasons කිහිපයක් තියෙනවා. ඒකෙන් ප්‍රධානම reason එක ගත්තොත් heart එකට blood supply කරන coronary arteries වල block එකක් නිසා heart එකට effective blood supply එක නැති වෙලා ඒකෙන් heart එකේ natural beat එකට හානි වෙන්න පුළුවන්. natural heart beat එක කොපමණ ප්‍රමාණයකින් deviate වෙලා තියෙනවද? ඒ deviation එක කොච්චර කාලයක් තිබුණද යන්න මත අපිට මේක ඇති වෙන complications නැවත group වලට බෙදන්න පුළුවන්. heart එකේ ඇති වෙන මේ වගේ condition එකක් නිසා tachycardia, bradycardia, high blood pressure එහෙමත් නැත්නම් myocardial infarction එකක් වුණත් ඇති වෙන්න පුළුවන්. මේ රූපෙන් දක්වලා තියෙන්නේ myocardial infarction එකක් ඇති වුණාම ඒකෙන් ඇති වෙන්න පුළුවන් complications මොනවද කියලා. blood vessels body එකේ හැමතැනම පැතිරලා තියෙන නිසා vessels වල structure එක පහසුවෙන් වෙනස් වෙන්න පුළුවන් නිසා circulatory system එකේ වැඩිපුරම complications එන්න පුළුවන් තැන විදිහට blood vessels හඳුන්වන්න පුළුවන්. defect එක ඇති වෙන location එක අනුව ඒක generalized defect එකක්ද එහෙමත් නැත්නම් localized defect එකක්ද කියලා තීරණය වෙනවා. main blood vessel එකක ඒ defect එක ඇති වෙනවා නම් ඒක generalized defect එකක් විදිහටත් peripheral branch එක ඒ defect එක ඇති වෙනවා නම් ඒක localized defect එකක් විදිහටත් අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. මේ blood vessels වල ඇති වෙන structure එකේ වෙනස් වීම මතත් ඒක ඇති වෙන complications වෙනස් වෙනවා. එතකොට structure එකේ වෙනස් වෙන්න පුළුවන් ආකාර ගත්තොත් dilation and constriction, narrowing and widening, weakening අපිට ප්‍රධානම ආකාර විදිහට ගන්න පුළුවන්. stimulation එකක් නිසා blood vessels වල සිදුවන ප්‍රසාරණය dilation කියලා, stimulation එකක් නිසාම blood vessels වල ඇතිවන සංකෝචනය constrictions කියලාත් අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. vessel dilations වලදී low blood pressure තත්වයකුත්, vessel constrictions වලදී high blood pressure තත්වයකුත් ඇති වෙන්න පුළුවන්. dilation හෝ constriction තත්වය ඇති තිබෙන්නේ main blood vessel එකකට නම් ඒකේ බලපෑම සම්පූර්ණ body එකටත්, ඒක ඇති වෙලා තියෙන්නේ peripheral blood vessel එකක නම් ඒ අදාළ ප්‍රදේශයට පමණක් ඒකේ බලපෑම දැනෙනවා. narrowing and widening of blood vessels circulation system එකේ දකින්න පුළුවන් most common condition එකක්. fat deposits වගේ substances blood vessel වල accumulate වෙලා ඒකෙන් blood vessels වල ප්‍රමාණය අඩු වීම නිසා යම්කිසි ප්‍රදේශයකට ලැබෙන blood supply එක අඩු වෙන්න පුළුවන්. coronary arteries වල මේ narrow වීම සිද්ධ වුණොත් ඒකෙන් heart muscles වලට ලැබෙන blood supply එක අඩු වෙලා ඒකෙන් heart එකේ function එක නැති වෙන්න පුළුවන්. peripheral artery එක මේ narrow වීම සිද්ධ වුණොත් ඒකෙන් peripheral vascular disease වගේ තත්ත්වයක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. artery wall thickness එක බොහෝ දුරට artery එක පුරාම ඒකාකාරී විදිහට පැතිරලා තියෙනවා. ඒ වුණාට සමහර conditions වලදී සමහර තැන්වල artery wall එකේ thickness එක අඩු වෙනවා.
මේ වගේ thickness එක අඩු වුණාම ඒ ස්ථානයේ stretching capability එක වැඩි වෙලා එතන expand වෙන්න පුළුවන් හැකියාවක් ලැබෙනවා. එහෙම වුණාම ඒ අදාළ ස්ථානයේදී aneurysm තත්ත්වයක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. මේ ලිස්ට් එකේ අන්තිමටම තියෙන්නේ blood vessels වල ඇති වෙන පුළුවන් defect වලින් most critical condition එක. මම එහෙම කියන හේතුව තමයි blood vessel වල blocking එකක් වුණාම ඒකෙන් යම්කිසි ප්‍රදේශයකට ලැබෙන blood supply එක සම්පූර්ණයෙන්ම හෝ වැඩි වශයෙන් නැවතෙන්න පුළුවන් නිසා. coronary arteries වල block එකක් ඇති වුණොත් ඒකෙන් cardiac muscles වලට ලැබෙන blood supply එක නැති වෙලා cardiac arrest එකක් වෙන්න ලොකු සම්භාවිතාවයක් තියෙනවා. brain එකට blood supply කරන artery එකක block එකක් නිසා stroke එකක් එන්නත් ලොකු chance එකක් තියෙනවා. අපි දැන් බලමු vessels වල ඇති වෙන defects නිසා ඇති වෙන්න පුළුවන් clinical complications මොනවද කියලා. මේ රූපෙන් blood vessels වල fat accumulate වෙලා ඒකෙන් blood vessels narrow කරලා atherosclerosis තත්ත්වයක් ඇති වෙන විදිය හොඳින්ම පැහැදිලි කරනවා. low limb region එකේ peripheral vascular disease සෑදුණු රෝගියෙක් පෙන්눔 කරන clinical complications මේ රූපෙන් පැහැදිලි වෙනවා. lower limb එකේ superficial veins වල තියෙන valve mechanism එකේ defect එකක් නිසා ඇතිවන varicose vein තත්ත්වයකදී ඉහත ආකාරයට නහර ගැට ගැසීමක් සිද්ධ වෙනවා. aneurysm තත්ත්වයකදී blood vessels වල structure එක වෙනස් වන විදිය මේ රූපයෙන් හොඳින්ම පැහැදිලි වෙනවා. blood circulation system එකේ අනෙක් ප්‍රධානම කොටස වන lymphatic drainage system එකට lymph vessels සහ lymph nodes අයිති වෙනවා. මේ සිස්ටම් එක ආශ්‍රිත ඇතිවෙන ප්‍රධාන තත්ත්වයන් විදිහට ලිම්ෆිඩීමා එහෙමත් නැත්නම් පටක ඉදීමේ තත්ත්වයක්, ලිම්ෆෝමා එහෙමත් නැත්නම් ලිම්ෆ් නෝඩ්ස් වල ඇතිවන ටියුමර් තත්ත්වයනොත්, ලිම්ෆිඩෙනිටිස් එහෙමත් නැත්නම් ලිම්ෆ් නෝඩ්ස් වල ඇතිවන ඉන්ෆෙක්ෂන් උත් අපිට හඳුන්වන්න පුළුවන්. ලිම්ෆිඩීමා සම්පූර්ණ බොඩි එක පුරාම පැතිරෙන ජෙනරලයිස්ඩ් ලිම්ෆිඩීමා තත්ත්වයක් හෝ එක් රීජන් එකකට පමණක් සීමා වෙච්ච ලෝකලයිස්ඩ් ලිම්ෆිඩීමා තත්ත්වයක් වෙන්න පුළුවන්. ලිම්ෆෝමා තත්ත්වයක් වුණත් ඒක එක් රීජන් එකක ඔරිජිනේට් වෙලා වෙන රීජන් එකකට ස්ප්‍රෙඩ් වෙන්න හැකියාවක් තියෙනවා. දැන් අපි බලමු ලිම්ෆිඩීමා, ලිම්ෆෝමා and ලිම්ෆිඩෙනිටිස් වල ක්ලිනිකල් ප්‍රසන්ටේෂන් එක මොන වගේද කියලා. ලිම්ෆිඩීමා තත්ත්වයකදී මේ ආකාරයකට පටක ඉදීම සිද්ධ වෙනවා. මේක එක් රීජන් එකක හෝ සම්පූර්ණ බොඩි එකේම උනත් සිද්ධ වෙන්න පුළුවන්. ලිම්ෆෝමා තත්ත්වයකදී ලිම්ෆ් නෝඩ්ස් වල මේ වගේ ගැටිත්තක් එහෙමත් නැත්නම් ටියුමර් එකක් දකින්න පුළුවන්. ලිම්ෆඩෙනිටිස් වලදී ලිම්ෆ් නෝඩ්ස් වල මේ වගේ ඇබ්සස් එකක් දකින්න පුළුවන්. ඉන්ෆෙක්ෂන් එකකදී ඇතිවන මේ වගේ ඇබ්සස් එකක් තරමක් රත් පැහැවුණු, උෂ්ණත්වය වැඩි, අතිශයින් වේදනාකාරී ගැටිත්තක් විදිහට හඳුන්වන්න පුළුවන්. ඒත් ලිම්ෆෝමා තත්ත්වයකදී ඇතිවන ටියුමර් එකක් ඒ වගේ ලක්ෂණ පෙන්눔 කරන්නේ නැහැ. ඒක නිසා ලිම්ෆෝමා තත්ත්වයකුත් ලිම්ෆඩෙනිටිස් තත්ත්වයකුත් ඒ ලක්ෂණය පාවිච්චි කරලා අපිට වෙන් කරලා අඳුර ගන්න පුළුවන්. ට්‍රෝමා එහෙමත් නැත්නම් හදිසි අනතුරු වලදීද මේ වගේ blood vessels වලට හානි සිද්ධ වෙලා ඒකෙන් blood circulation එකට බලපෑමක් වෙන්න පුළුවන්. ඒකෙදී වෙන්න පුළුවන් ප්‍රධානම ආකාර දෙක තමයි blood vessel එකක් damage වෙලා යම්කිසි region එකකට හම්බෙන blood supply එක නැති වෙන එක හෝ එහෙමත් නැත්නම් blood vessel එකක් compress වෙලා ඒකෙනුත් යම්කිසි region එකකට හම්බෙන blood supply එක නැති වෙන එක. damage වෙන blood vessel එක major blood vessel එකක් නම් ඒකෙන් වෙන blood loss එක වැඩි වෙලා acute shock එකක් ඇවිත් ඒක fatal condition එකක් දක්වා වර්ධනය වෙන්න පුළුවන්. damage වෙලා තියෙන blood vessel එක peripheral artery එකක් නම් ඒකෙන් ඒ region එකට හම්බෙන blood supply එක අඩු වෙලා ischemic condition එකක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. ඒ ischemic condition එක ගොඩාක් ලොකු වෙලාවක් තියෙනවා නම් ඒකෙන් ischemic contraction තත්ත්වයක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම ඉක්මනින් treatment නොකරොත් amputation එකක් කිරීමට පවා සිද්ධ වෙන්න පුළුවන්. ischemic condition එකකදී blood supply එක අඩු වීම නිසා ඇතිවන pale skin condition එකක් මෙම රූපයෙන් බලා ගන්න පුළුවන්. upper limb එකේ ඇතිවන ischemic condition එකක් දිගු කාලයක් පැවතීම නිසා muscle atrophy තත්ත්වයක් ඇති වී ඉහත ආකාරයට Walkman ischemic contraction එකක් ඇති වෙනවා. Let us look into the clinicals of the nerve innervation of the upper limb. ERB'S palsy. This is due to the injury at the ERB'S point of the brachial plexus where 6 nerves meet. Causes of injury may be birth injuries,
fall on shoulder and during anesthesia. Symptoms exhibited in this palsy are: arm hangs by the side, adducted and medially rotated. Forearm is extended and pronated, exhibited as a porter's tip hand. Klumpke's palsy resulted by injuries to the C8 and T1 nerve roots. Causes may be due to fall from a height and birth injuries. Symptoms are clawed hand, hypoextension at the metacarpophalangeal joints and flexion at the interphalangeal joints. May be also associated with a complication called the Horner syndrome. Winging of the scapula. This may be due to the damage of the long thoracic nerve that supplies the serratus anterior muscle. Causes may be due to sudden pressure on the shoulder from above and carrying heavy loads on the shoulder. Deformity is exhibited by excessive prominence of the medial border of the scapula and loss of pushing and punching actions. Damage to the axillary nerve. Causes may be due to ill-placed intramuscular injections, dislocation of the shoulder, and fracture of surgical neck of the humerus. Is exhibited by the loss of rounded contour of the shoulder, loss of power of abduction up to 90 degrees at the shoulder, and sensory loss over the lower half of the deltoid in a badge-like area called the regimental badge. Wrist drop. This is due to the damage of the radial nerve. Causes include sleeping in an armchair with the arm hanging by the side of the chair or pressure while using crutches, and also fractures of the shaft of humerus. Symptoms include fully flexed wrist and inability to grip. Ulnar claw hand. Due to the damage of the ulnar nerve. Causes may be due to fractures or dislocation of the elbow and lacerations in the wrist. Symptoms include hypoextension at the metacarpophalangeal joints and flexion at the interphalangeal joints. Preacher's hand or monkey's hand. Here, the median nerve is damaged. Causes may be due to supracondylar fractures of humerus or lacerations of the wrist. Symptoms include loss of pronation of forearm, weak wrist flexion, and ulnar deviation of hand. Carpal tunnel syndrome is associated with the compression of median nerve at the wrist. May be caused due to thyroid dysfunction, fluid retention from pregnancy, repeated movement of wrist, fractures or trauma to the wrist, weight gain, and arthritis. Symptoms include weak motor function of the lateral three fingers, numbness, tingling, burning, and pain primarily in the thumb, index, middle, and ring fingers. Let us look into the clinicals of the nerve innervation of the lower limb. Damage to the femoral nerve may be caused due to wounds in the groin. Symptoms include sensory deficit on anterior and medial sides of the thigh and medial side of the leg, and paralysis of muscles in the anterior compartment of thigh. Piriformis syndrome, caused by the blockage of sciatic nerve by the piriformis muscle. Symptoms include pain in the buttock region, numbness and tingling along the back of the leg and into the foot.
Sciatica. The nerve damage here is the sciatic nerve. Causes may be due to penetrating injuries, posterior dislocation of the hip associated with fracture of the posterior lip of acetabulum, and pelvic fractures. Symptoms include loss of all movements in the lower limb below the knee joint. Foot drop and sensory loss is complete below the knee, except for an area along the medial side of the knee. Damage to the common peroneal nerve may be caused due to pressure of a tight bandage or plaster and severe adduction injuries to the knee. Symptoms include foot drop and inversion of the foot. Tarsal tunnel syndrome. This is due to the compression of the posterior tibial nerve at the ankle joint. May be caused due to tight plastering or fracture of tibia. Symptoms include sensory loss on middle phalanges, including all nail beds of all toes and skin over the sole of foot, and motor loss of calf muscles and intrinsic muscles of the sole. මම හිතනවා ඔයාලා සියලු දෙනාටම blood circulatory system එක හා ඒ හා සම්බන්ධ clinical conditions ගැනත් nervous system හා ඒ හා සම්බන්ධ clinical conditions ගැනත් හොඳ අවබෝධයක් ලැබෙන්නේ නැති කියලා. ඒ වගේම ඔයාලට මේ systems දෙක ගැන වැඩිපුර විස්තර හොයන්න ඕනේ නම් මේ පොත් තුනත් ඔයාලට refer කරන්න පුළුවන්. ඒත් first year medical student කෙනෙක්ගෙන් ගොඩාක්ම ලොකු clinical knowledge එකක් expect කරන්නේ නැති නිසා අද අපි cover කරපු area එක ගොඩක්ම ප්‍රමාණවත්. ඒ නිසා ඔයාලා මේ clinical area එක ගැන වැඩිපුර refer කරන්න අත්‍යවශ්‍ය වෙන්නේ නැහැ. ඔයාලා subject එක ගැන ගොඩක් ලොකු ආසාවක් තියෙනවා නම් විතරක් ඔයාලා මේ පොත් තුන හරි නැත්නම් ඒ හා සම්බන්ධ වෙනත් පොතක් පාවිච්චි කරලා වැඩිපුර විස්තර හොයාගන්න. ඒ වගේම මේ හා සම්බන්ධ YouTube එකේ තියෙන වෙනත් videos මගිනුත් ඔයාලට මේ විෂය ගැන හොඳ අවබෝධයක් ලබා ගන්න පුළුවන් වෙයි.